Ba't tatawa? Ito po. Uy. Ay, binili mo oh. Ano na binili mo? Drinks. Kulang to oh. Mamaya na nga nakaimu mo pa yung hash. Nakaimu mo pa. Patay mo patay dyan. Sige na. Hi guys, welcome. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted. I-event nyo, pagod na.